وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi, naisab kita niyong waktu na ito ini. At demikian dahil guru mulia mengintak suku patuntut satu waktu ini insyaAllah. Akan makita niyo tumayma serta pumawakin persukuan na ito insyaAllah ta'ala. Hinatang patupay. Itukbal po siya atot kanyang katan. Wairun na ruwain bin Nasir Abdurrahman. Wairun yatakabal siya na ito. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulirin dito mga kakasisin Allah Ta'ala tiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasan sing kamuha kabiaksahan. Umatod na isab kami ganap pangadyan, maun pahadarat sing kamu, hari hindi na sadyay na abutan, sinsuarain. Ada puning ganap pangadyan, iatod na mo maun pahadarat sing kamu, ayat hanggatus kauhaan tag-unom, paayat hanggatus kauhaan tag-pito. In ayat nasabot Suratul An'am. Mga anak po, di ayat ini piyahati sinallahu subhanahu wa ta'ala insa barang manusia. Aula-aula na yung mga sila bariman usog, ibang bariman babae. Unin pahati sila Allah Ta'ala yan kanila. Wa hadha siratu rabbika mustaqima. Firman sila Allah Ta'ala in agama
Daing kaniya, nagtagna din kan Adam alayhi salatu wassalam, ininapusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang makiamat na. Inagamayan amuna imbiutangan sintuhan atulan ibansara. Kaya baitaan sintuhan in Nabi hinapusan iban sinummat niya, inna sabbut yan. Wa siratullahil mustaqim. Amunan indan mabuntul pahadarat sintuhan. Mga anak ka po, imbar iman, wala miutas. Imbukon bar iman, nagginisan na indan lebayan nila. Piyahaw po na, naglihutan na, nagkaginisan na. Imaksud sinda niyahon, syar'ullah, syara sinallahu subhanahu wa ta'ala. In bar iman usugiwan bar iman babae, wala miuta sa kabayaan sintuhan. Mga sila nagpupur. Muna-muna nabuta sinatay nila. Nabutas man inatay nila. Panagpapanjari kanila, nabutas singkatan, pakaradyaan, hakabuhi nila. Ada punim bar iman usug. Iwan bar iman babae. Ingkatan biyay tak sintuhan. Panabi niya. Parasul niya kahinapusan. Way nalipas. Way resab nalipas. Iyagad sin bar iman usug. Iwan bar iman babae. Mga anak ka po. Maita nila yadto yagad, hadza siratu rabbika mustaqima. Amunayan inatulan mabuntul. Kaya tarang sing kanabihan iban karasulan. In tiap-tiap nabi iban rasul, aun sa jamyakad kanila. Mga anak ka po, magkakunanin ummat haulihanin. Di sila mutas. Dahil nga kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga mga biyayta sintuhan, iyakad nila. Ittabi ma uhiya ilay. Palman sinallahu ta'ala panabi iwan rasul kay napusan, iwan sinummat niya, ay kamu mutas, agad sadya kamu. Ay kamu magbutas-butas, agad sadya kamu. Paakaran niyo natay niyo. Paakaran niyo yung suwara niyo. Paakaran niyo yung pito ang gautabaran niyo. Pakain, ittabi ma uhiya ilay. Agara sadyaya kau rasul kahinapusan, iban sin ummat mo, in uno-uno na piatulon sin Tuhan maun kay mo, amo na inyaon halawm sing Quran katluan kadu. Ay na kamu makadarugay. Ittabi'ul mursalin. In pag-agaran singkatan, amo na inaraak sin Tuhan kanabihan iwan karasulan. Di man dari pag-akaranin tao. Maita, kanya-kanya pikilan, kanya-kanya napsu, kanya-kanya syahwat, kanya-kanya kababaya. Allah Ta'ala, yun na sila, ittabi ma uhiya ilay. Agad na sadya kamu haununo na, piatulun sin Tuhan maun panabi niyo, min rabbik daing hatuhan. La ilaha illahu.
kabtang kau. Lapal kau sin lapal ini. Magnaik saksi kau. Hakatunggal si mahasud si mahatinggi. Way Tuhan sa bunal-bunal mapatut pagtag-ipunan tunggal da siya. Ay kau mutas denghan. Amo yan yung piyagakaran sin nakaunaywan sin nakahuli. Lagi-lagi inhamasa sin nabi iwan sin miyagad kaniya. Nyanan sin Tuhan, tiwila sin Tuhan, biyayta sin Tuhan katutay niyo khairul ummah. Karayaw-rayaw manusia. Mga anak ka po, magkakunahan kita niyo sa rayaw-rayaw manusia, antara na tiwan sin Tuhan. Di kita niyo magkakunahan sa rayaw-rayaw tao harap patao. Magkakunahan kita niyo muna-muna. Khairun nas, sa rayaw-rayaw manusia, magtuhan. Imbunga sin sa rayaw-rayaw manusia, magtuhan. Naglalasa sila. Way pagigil nila. Way pagjangkin nila. Bang maaw nimpay baywas pakaniya, di makaliuring hatu adlaw. Di namisan paabutong diyaman. Maita, kabayaan sin syaitan, magigil kamu. Kabayaan sin syaitan, magsagda kamu. Kabayaan sin syaitan, aun iwan niya halawang pinapinal ka jahannam waliyah. Kaabitun ni manusia. Kinin siya syaitan, hapinal ka jahannam. Kini manusia, piarahan sin Tuhan. Nabi Iwan Rasulin siya rin magkakan. Paharapon sila pasulga. Kabitun ni harap pa pinal ka jahannam. Dahil nga sa babiyan, asusungon ni manusia. Apabila rin makad. Pinpiatulun sin Tuhan. Pakanabihan Iwan Parasulan. Aula-aula na imasay ni. In Iwan ni halawang sinapinal ka jahannam. Si syaitan. Waliyah. Tauhaan tagupat ka dyan pagsaksi. Tunggala hatay mo. Tunggala haswara mo. Tunggala pituang gautabaran mo mag-amal kabayaan sinallahu subhanahu. Ang mabihat tindag mo. Karman sinallahu ta'ala. Aga sirat rabbika. Iyakaran mo yan. Kakahinan mo yan. Amo na. Mabuntol, wala niya rat majority, ikaw ra. Magkagunahan kita niyo atay mabuntol. Magkagunahan kita niyo hilalaungan mabuntol. Magkagunahan kita niyo amal simpito ang gauta baran magad hasara sinaw. Qad fassalna al-ayati liqaumi yadhakkarun. Firman sinallahu subhanahu wa ta'ala, napatarang namo na. Hindi tak kamu sintuhan ipapasampay pa umat. Napatarang namo na. Indum biasin adlaw. Layluha kanahariha. Insawasindum biasin sa wasin adlaw. Di kau malawong umatod. Di kau malawong dumungog. Di kau malawong manaw. Di kau malawong magsuara. Bariman. Imbukon bariman, natutug lawong. Bati lawong. Maita. In parsugpatan sinatay niya, pakalaungan. In parsugpatan sin suara niya, pakalaungan. In parsugpatan sin hibal simpito ang gauta baran niya,
pakalaungan wal iyadu billah. Qad fassalna al-ayat. Firman sinallahu ta'ala, napatarang namu. Inda akan namu, iwan sinliangan namu, piatarang namu, akan nabihan iwan nakarasulan. Piatarang namu, bukuni kahunit kanila. Aun tatabangan kanila. Likaumi yadzakkarun. Pamanga manusia, imingat marayaw. Imatud marayaw. Di mungug marayaw. Iukab nila, impangatayan nila pamarayaw kawayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Di tumupot impakaradyaan dunya haatay nila. Pialuag nila, iukab nila, hapag-ukab, hapag-paluag sinallahu subhanahu wa ta'ala, impangatayan nila, bang manim makasud, kabayaan si mahasud, si mahatinggi, Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga anak po, manumtum kita niyo pakanya, unin wala na hinang simbaran na to, tungod magtuha. Unin wala na hinang sin pangatayan na to, tungod magtuhan. Pangasubo na to yadto. Unin wala na hinang simbaran na to, tudyo pa ahli na to. Inusugunin wala niya na hinang tudyo pa asawan niya. Ima at unin wala niya na hinang tudyo pa anak niya. Kajumlahan, unuin wala nila na hinang pakabayaan simbaran. Di magkarunahanin Tuhan kanila. Raniyun hamid. Raniyun anil alamin. Kita niyo yung magkarunahan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, lahum darus salam. Parman sinallahu ta'ala. Inhulaan dia dunya. Mangangkat taon daw ay lingog. Bihaon tuwal lingog kata. May ta. Sabab tiyay kuran sintawing kabayaan sinta. Wa'arid anil musyrikin. Palman sinallahu ta'ala. Tay kurin niyo. Tangkisin niyo. In kakahinang si mga sila nagsakuto patuhan. Way na sipug sinatay nila. Way na sipug sinsuara nila. Way na sipug sinpito ang gautabaran nila. Di na sila maingat masipug. In kasipugan baliskat, kabantuan kanila. Kaya nga sa babyanin ummatin ni kaitaan sila sintuhan. Yaway tahanabi kayo na pusan. La tu'jib ka amwaluhum wala awla. Ay kamu mahayla na mga sila yan. Ay kamu mangibog kanila yan. Way makaibog doon kanila. Piagmul ka ang sintuhanin hinang nila. Piagmul ka ang sintuhanin adat nila. Piagmul ka ang sintuhanin pakayan nila. Piagmul ka ang sintuhanin pagkaon nila. Wayroon na nakapin, ala la'natullahi alal kafirin. Ay no kakaingatan piyagmumulkaan sintuhan ng mga sila yan. Warid anhum, tay kurin niyo sila. Tulangan niyo yung kabayaan nila. Ay kamu mangibog. Makaibog. Amin biyata sinallahu subhanahu. Dahil nga sabab yan, imbar iman usog ibambar iman babae, iaibukan nila imbeta. Uno yan, lahum darus salam. Iatagamahan sila, paghulaan, way hiluhala. Kasi dahil pa. Mayroon siya ni kasanyangan diha dunya. Kami ikaw sa sakatan
mahal ka, mahalo da. Amikaw bay mahal ka, mahalo da. Bay wasi. Bay batu, malubura. Nabay bulawan wayro, nimbay bulawan asul ka. At bangaon bay bulawan da hindi, wayon nung sintaw nga paghiluhalaan. Nga sabi, paghiluhalaan, biyang pasalan bulawan. Ano yan mga to. Na. Lahum darus salam. Sabay taan sintuhan, bang kamu ini bug sindi adunya, makaibug mata namin adlaw ka na ka. Ay ta. Way na. Intaw hasul ka, intaw hanal ka buhi, intaw hasul ka buhi, intaw hanal ka kabuhi kabinsanaan, in kabuhi hasul ka, kabuhi magkasad. Lahum darus salam, kaya tagamahan sila inda rabbihim. Adarat minta sila tiyagamahan sin Allah Ta'ala. Wa waliyu. Allah Ta'ala. Alasakan. Pagpapanjari kanila, kialasahan sila. Indaakan kanila, kialasahan sila. Iliangan kanila, kalasahan sila. Tiagad nila maning kabayaan sin Tuhan, nasiruhum, tiyabang sila. Tiyabang sila sin Allah Ta'ala, hakabuhi nila, aula-aula, hakamatay nila. Tiyabang sila, mayta sila tiyabang, alasahan. Anak ka po. Magkakunahan kita niyo lasasin. Bang kita niyo magkakunahan lasasin tao. Mayroon ni katumbas kato pa. Mayroon dunya nila. May langit nila, may bulan nila. Mayroon mahinang nila misan biakus. Kaya nga sa babian imbar iman, kaya nyuk-nyuk nila. Inun, in pangagat nila kabayaan. Wa huwa waliyuhu min Allah Ta'ala. Kapan? Sila tiyabang, tiyalasahan. Ano pa sila? Kapian sila sinal. May tayad to. Ima kanu takmalu. Wala sila nagpahil-pahil. Wala sila nalitay ng wala absin nila. Haraakan sila. Masusa sila, ang sila mali. Masusa ng taon, masusa to. Katan nag-duty pa tao, masusa ang sila nali. Taoy laong na nalit, ibadat pa. Hinamuyad to in makasusa. Na, dahil nga sa babian, mga anak ka po, tumug kita niyo hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amwad ti mga ayat. Qala sallallahu alaihi wasallam, ahlul jannah salasa. Im mga tao susulgaon, tuwin taon. Kahambuk sadya. Hambuk sadya yung bisarahon natin. Dahil mga susulgaon hatu nasabot, rajulun rahimun. Usog di mabaya magsagga. Di mabaya magambulda. Di mabaya magigil. Di mabaya magjangki. Ing kabayaan niya, maingat siya manglasa, iban maingat siya kalasa.
Bangaon mamugto kaniya kasilasa, di niya bugto nilasa niya. Maita, sabab sin hadis sin Nabi, isyu sin mamugto sin pagkasilasayan, bugto siya patuhan. Bugtoon inlasa sin Tuhan kaniya. Nabang nabugto inlasa sin Tuhan kaniya, ukton pag-asa. Ay ino-ino sin tao, imbar iman, piyag ino-ino. Bisan biugto na sin tao inlasa niya kaniya, abang mayan, di mabugto inlasa sin Tuhan kaniya, iwan sinlasa niya patuhan. Uno pa yanin tao yan, surgaon. Raki kulkal. Malunok pangatayan. Mapatiang masabar. Imbukon bariman, uy, way kami lang nakirarapatan. Tawri nga kamo, way kirarapatan. Mag-atod. Iwan haun-haun. Di misan lang nakaulakan. Ano yan mga tuwang? Ang siya ini, rahimun. Pagkasya rahim, labiin lasasin Tuhan kaniya. Bang siya lima sa patuhan hambuong, inlasasin Tuhan kaniya had pababa, ang po. Raki kulkal. Marayawin na tayo niya. Malanuin na tayo niya. Tujuh patuhan, malanu man inatay na tujuh patuhan, malanu na pakata. Likulli zi kurba wa muslim. Pakampung niya. Kaya untuan, matod magkampung nagigil. Panaabitisin sa itan yung pagigil, yung pagjangki. Yung panaabitisin Allah Ta'ala, magkasipan Unang pagigilan niyo, unang pagjangkihan niyo, sin kanya-kanya reject, kanya-kanya lupa. Kanya-kanya bahay, kanya-kanya yanog hara sinto. Imbar iman, tayo maunayan. In uno-uno na yanog hara kanya sin Allah Ta'ala, tayo ma niya lawong. Kaya nga sa babian, way igil niya, way jangkin niya, likulli di kurba. Pakampung niya rin kanamak niya, pakampung niya rin kanina niya, kampung niya pagpamikitan. Kaya sambil halawang bahay, di niya kaingatan. Maaptabi ada kuman kuting niya sa dyan, kaingatan niya. Pang nalawaing kuting niya, lagun niya, mapun may naat. Saan yan mga anak at pangawang pahala, simbrad turagbo, mapahala in malasakaw hataw. Kampung mo rin kan ama mo, kampung mo rin kan ina mo, kampung mo pagpian kita. Walikulli muslim. Iwan hatiap-tiap muslim sa bablang. Hindayaw mga hindayaw simbar iman, iwan mga sila, imaalok pagkabayaan sila. Amuyad to mga anak po. Tumungog kita niyo kabtangan si mga sahabat, si Rasul sallallahu alaihi. Kabtangan sin tao Makkah, sin tao Madina. Unang kabtangan nila yan, khairun nasi fid dunya wal akhirah. Karayaw-rayaw manusia dunya iwan adlaw akhirah. Unulayan sila nagbisara. Dahing hatuhan harap pa nabi. Nalladhina aman wa amilu salihat. Ulaika hum khairul bariyah. Kabunan ta'ala. Mga sila bariman uto. Bariman babae.
kamal sila pamarayaw. Iagad nila yung kabayaan sintuhan. Huwag nila iagad yung pikilan nila. Huwag nila iagad yung napso nila. Huwag nila iagad yung sahwat nila. Ay nasabot yan to. Kaya taalok nila pa kabayaan sintuhan. Sa ikaw. Sila yad tong insarayaw-rayaw mano siya. Sabi, tak na sinabi hadith niya. Khairun nas, insarayaw-rayaw mano siya, amin hamasako. Ayan mga tuan. Na. Uno yan mga tuan, insarayaw-rayaw weta nila yan. Tuba liman lazima. Imapa singkarayawan. Karayawan uno. Dahil nga Tuhan, bukon karayawan di nga tao. Tiakaran manin tintaw yung karayawan di nga tao. Di nga bagay niya, di nga kampung niya, nagigil. May tao, pero mabayasin tiyo-tiyo. Yung kabayaan mataon. Ampay bari manununo na sadya. Ayaw pa siya rin magrida, bang mataw, damisanin way, magrida na siya. May tiyanto niya, way piya karisintuhanin way run budget. Kaya sabihan turi siya mangigi, di siya mangjangki, uning kaniya, at doa. Mangayo siya ruwa. Pabaran niya, papagkahin niya, iwan pasabarang si Manos. Lima pasing karayawan mga sila tutug. Iwan gawut, bita'atillahi wa ibadat. Tutug sila, iwan gawut sila, nagtaat patuhan, iwan nagibadat patuhan. Bukun tahun ini makusog, pag tahun balik, way nakusog. Bukun na tahun ini, mati bungot, pag tahun sungun, bukun na mati bungot. Bukun hadlaw ini mati bungot, pag konsum, bukun na mati bungot. Tiutuhan nila, iwan gawut sila. May ta sila timutugiwan gawut, way sila nasasaw, way sila naligap. Di makasasaw kanila ilingkat sindunya. Paniya? Ilingkat sindunya, insarap sindunya, rin makasasaw kanila. Sa doon sila hakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Balikan na to, timapa sing karayawan. Hindi tayo to. Magdihilin tuhan karayawan na kabuhit niya. Aula-aula magtungba sinallahu ta'ala hadlaw. Asabab sinto. Piyarayaw na yung pagtaat niya. Piyarayaw na yung pagibadat niya. Ini katong wabaka ala khati'ati. Nagtangis siya sing kasusahan. Makita siya nakahinang dosa. Inyahu di ba nasara magtangis, makita siya wala nakapaghinang dosa rito hambok kula yaw. Kaya saban latakon nila hula pagmaksiyatan. Ampay bariman. Sabab sumaksin lupa yaw. Yung pagmaksiyat niya. Eh nga sabab, yanin bariman, sumaksin lupa kanya sin pagtaat niya, sin pagibadat niya, sin pagkasusahan niya, maita siya nakahinang sinsala. Yan, mga anak. Eh nga sabab yan, iamalan sin mga sila sahabat, hamasan nila. Tujuh. Paugot sila kapag iman, iwan panauhin. Amot tinamdawa.
Amod tinrukun sin katan rukun. Isan na kurikin rukun sin sambahaya. Rukun sin puasa. Rukun sin paghaji. Ang inrukun sin rukun, bukun ko. Bukun kurikin pag-ibig. Bukun kurikin panaw. Lubuing kata. Mga anak ka po. Amod tin number 1. Tawgot sila ha pag iman sa bundal. Tawgot sila ha panawid sa bundal. Inikarwa. Tawgot sila agad. Inikatu. Asikatu billah. Hoy sila nangundula baran nila. Hoy sila nangandula pagkahin nila. Sila iban andul pat. Wa tawakkalu ala Allah in kuntum mu'minin. Bugsuran niyo, bugsuan niyo, ingkatan pakarajaan niyo, ubos niyo hinang pahadarat pakabayaan sin Tuhan niyo. Pangandul kamu kaniya, ay ikaw mangandulaw no. Abangin tao nangandul, habaran niya, pagkahin niya, wala doon yung pangandul niya patuhan. Si Firaun, nalumos. Si Karun, yun sun lupa. Dinis babara pa na imperatong kanila sinallahu subhanahu wa ta'ala wal iyad billah. Inikaupat. Yamalan nila katpul aja. Amitil aja. Iran imma kamumula. Magmula yung baran mo, magmula yung pagkahi mo, magmula yung susungon, magmula yung wala pa rin maratong. Iran. Yung bukon bariman, baya-baya nila nalawin. Yung bariman, iyon niya makamumula. Dahil nga sa babiyan, nag-uulong, naglalasa, nagtatayon, pakabayaan, sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan, mga anak ka po. Tub na rin to, miabot na isa binuwag to. Magtaayon kita niyo kabayaan sintuhan. Uuhon na to, injasad na to. Uuhon na to, inyawalihon na to. Paagaron na to, kakabayaan sinallahu ta'ala. Iwan sinaraak niya nabi kahinapusan. Amo na injunjungan na to, alayhi salatu wassalam. Allahumma arinal haqqa haqqa warjukna ittiba'a. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من الفائزين والمقبولين في الدنيا والآخرة اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.